lithi kodwa ihlabathi lona liyakuvuya niyakuxhalaba kodwa ukuxhalaba kwenu kojika kube luvuyo. Ukuxhalaba kwenu kojika kube luvuyo. Haleluya. Abafundi bakaYesu babexhalabile beza kwahlukana noYesu, uYesu benaye emhlabeni bathanda bevana besenza zonke izinto, but namhlanje yabaxelela uba yena uyahamba. Yabenza baxhalaba ke lanto. Haleluya. That is why Petro xa eshumayela uthi amaxhala wenu waphoseni kubawo. Haleluya. Kodwa lithi izwi lenkosi ukukhala kwenu kojika kube yinjabulo. Hallelujah. Verse 21. Umfazi uba sezinhlungwini la kufika ixesha lokuba azale. Ngexesha usayenza lento kubonakala inhlungu. Kwani inhlungu ozivayo ibona Nkosi yami yini mama noPetro nasebhedini ulale ngeqala. Phinde uPetro ulale ngeqala. Phinde uzamle uzelula uze ngoba akululanga. Yangcwele ndithethe kunosuku uthwaline maxa wathi 1 day by sisulu. This is young 12. Ufusifa. Ayavaka. Ubukela ukuhlala nje mini kodwa ngenxaba ngokwenza into kaThixo kuthiwa yi-fasting. Prayer yi-fasting qale ingane bekho. Hallelujah. Lithi ngokuzwe lenkosi umfazi uqala benenhlungu wenze njani? Kodwa akuba elizele umntwana akabi sazikhumbula ezinhlungu. Emveni ehlula umntana sekekhona seketeketisa emphosa phezulu aqala jabule. Hallelujah. Nale into uthi ngokudlulayo ndicela abangcweleku on Sunday after church bani noba uzabe ifa Nkosi yami khona umthandazo siphuma kuwo. Hallelujah. Lilizwi lenkosi kukho ibandla kwakubanjwe uJames kubanjwe uPetro lithi iBhayibhile besenhlongweni uJames wanquma inhloko kuYerodi. Lithi iBhayibhile njengoba besawuvalele kuPetro sawufika isithunywa sezulu samkhulula uPetro enhlongweni. Abazalwane babehlele endlini bezile ukudla bethandaza belikhulula uPetro Thixo enhlongweni asinawo amandla wokujongana noHerodi. Eyona ndlela esingakwazi ukwenza ngayo ngeyoba sithandaze bazile ukudla bakhululeka izinto. Haleluya. Khona into ezawukhululeka abagcwele uThixo akaxhonxa esithi makwenzwele yena uzakwenza yena. Haleluya. Qinezela kimi 34 qhubele thandaza 22 qhubele kuphela nje uba novuyo kuba kuzilwe umuntu ehlabathini. Libaleke niyayinto waqale bekhulu ijoyi. Haleluya. Kulizoma abazazoma ngaphambili bahlabekele badumisa uThixo. Yonke lonto le iloma kumthandazo. Haleluya. Ngoba kuyenzeka ufike xa uyangena nasesontweni xa ujonga ibonga wow aba-80 bana bame ngaphambili. Haleluya. Kodwa xa kungabantwana bakaThixo abathandazayo baqhelene nomthandazo bathi bengenawo amazwi amnandi wokuvuma kodwa ngoba bethandazile behlale bethandaza xa bevula umlomo kuthiwa ngoba uyithandazele lento. Yaqhubeleka nemthandazelo. Verse 22. Ya. Ngoku kwanjalo nani nixhalabile ngoku. Nixhalabile ngoku baThixo bawusanini namhlanje. Kodwa nixabelisile baThixo ngomso uzakwazi ukuma emsebenzini. Ngomso uzakwazi ukuthi nixhalabile ngoku. Kodwa khona ijoy ezayo. Kodwa ngizophinda ndilibone. Nkosi yami. Nize ke nivuye ngovuyo ekungekho bani unako ukuluhlupha kulo. Khona uvuye yongcwele yonke inkolo nigwebele nothiwa inkolo neyiphi na inkolo inemiqathango yayo. Haleluya. Uba uya enkulu inkolo yokungoma. Haleluya. Eyokungoma inkolo uzawufika inemiqathango yayo. Uba umuntu othatha kuthiwa ndoda yeka ibhukhu faka isiketi imiqathango yakhona ikhulula ihlanga kunekhephu kuneqabaka kubanda ubhukhe eqabakabeni ngoba kwenziwe isangoma ezakwazi ukubhula kucela umhlolo. Haleluya. Kwenziwe iqweqwe lesangoma kuthiwa yeka i-makeup bakudaka ebusweni. Haleluya.
yeka iruji, yeka yonke into maxaba, yonke into, khulula amacici, khulula yonke into, faka udaka, ufaka iskate uyindoda, ulade. Haleluya. Kwenziwe isangoma. Nalapha ebuKrestwini. Khona izinto ofuneka sizinqaba. Hey, hlale ku-fasting. Uvuke ebusuku umhlale uvuke ebusuku midnight ebusuku uvuke uThixo umhle ugcwele ulungile uThixo ukudukiswa uThixo baba lithi iBhayibheli lithi imali bangcwele okhomama babethandaza kuma imigodi kudala. Haleluya. Nakweli xesha isenzeka lonto le hlale fasting hlale emthandazweni iqhubeleka ma. Verse 23. Ngaloo mini anikho basandibuza nto. Hayi Nkosi yami. Ndithi kuni inene zonke izinto enithe nazicela kubawo ngegama lam wondinika. Yonke into enayicela kubawo ngegama lam wondinika. Bawo uyandazi ndidinga le niphi. Hluphekile abantu bahamba bakhwela iplane bahamba othola komo-Nigeria beya ko-TB Joshua beya kobani bani okuthiwa banamandla kodwa kahlula nje ukuthandaza bangcwele ukuthandaza uzile nje ukudla uthandaza uThixo okunika uThixo. Haleluya. Haleluya. Ebashumayela besande babuya nezipraise abantu babuya nezipraise. Haleluya. Kodwa ngithi izwi lenkosi konke licelayo awulinike lenze nje izwi lakhe uThixo asubambezele kusho ngafundela kuzela mamasana ziyapha. Kude kube ngoku anikaceli into ngegama lam. Anikaceli ngegama lam. Uyayibona ukuba yonke into asithi ngegama likaYesu. Bawo iba nathi nakulomhlangano iba nathi nakulomthandazo egameni likaYesu Kristu Jesu. Bawo makaphile lo mntwana ngegama lenkosi uJesu Kristu. Bawo ndinikeze umsebenzi ngegama lenkosi uJesu Kristu. Bawo ndenzele inceba ku-2023 ndingabi nagiye libuye emva kodwa ndiye pha ngegama likaYesu. Lithi izwi lenkosi anikaceli into. Anikaceli celani ndizolithi iBhayibheli ngubani na wakwathi eceli isonka wanikeza ilitye. Ubani owaye wathi wacela inhlanzi wanikeza inyoka. Anikaceli into cela lixesha ebagcweleni.